Hello, golte ho, tuni jong thusim khat kana ngai kit u hitin. Tuni a thusim ihin sei diu hi ahi ahile, chaga ucha mi ni, nu le pa neilou, amani ucha thusim ihin sei diu ahin, emotional umtah thusim ahin, lungset umtah ahin. Apatna patna achaina gei ina ngai ding uvin, ihin kitem uvin ahi. Thusim ana pan u hitin, thusim hung kipatna hin, dukan khat hung kimun, hichea hin bread toh omelette tia, breakfast ding sem ji hitia hi, mi khat hung kimun, ama min hi ahile, Sang ahin ahi. Ama hin free time anei phat le, hiche mun khat, ground khat na hin ache jin, hiti chun vanlang ave jin, hiti chun nomtah in aum jin ahi. Chule alangkhat na airport na nungah khat jong ahungin, ama min hi ahile, Jihu ahin ahi. Hitia ground a atouna, Sang atouna chun, hichea Jihu hung chu aman jong amu phat in, ama jong gangchel in achen, Jihu, Jihu tin aga kouvin ahile, numeinu chu alung ahangin, hichea chun Jihu in asei, nangin kei neihet kha ham atin ahile, hichea chun Sang jong kibeh chan aumin, hiti chun, hiche Jihu mu louna ding tia chun ahung jam phei in ahile, ana kiselna chun Jihu ahung phei kit in ahi. Hichea chun ama jong akithah pat kit in, ajamdoh kit in ahile, hichea chun akengkoh langkhat hi akidalhah in ahi. Hiche akengkoh langkhat adalhah chu ngenchom hon ahung chom uvin, aladoh uvin ahile, hichea chun Jihu in aseijin, kengkoh hi keiya ahi e neipen atin, hichea chun aman jong hiche kengkoh chu alan in, hinlah kengkoh chu anamsen ahi. Chule langkhat na Jihu jong in ahung lhun phat in, hiti chun in ahung lhun in, gate kot in apa aga kouvin ahile, apa toh anu in jong kot hung hong lhon in ahile, hichea chun anu le apa chun adapmo lheh jengin, imacha information bol louva nahung e ati lhon e. Hichea chun jan hi phat in langkhat na Sang jong chu hiti chun, hichea Jihu te in langa chun ahungin, hiti chun Jihu chu ahung den ahi. Chuin ajing ahi phat in hichea chun Jihu nu chun asei e, Sang kengkoh hi laiya hi ipi um abol a, iti laiya um ham ati. Hichea chun Jihu in adongin, ama koi hi ham nahet hi ham atin ahile, anu in, naneo laiya na best friend kile iti nahai tam ati. Hinlah Jihu hi hichea hi kum 10 jou lang peh a hi akholang u hung ahi jeh a, aneo lai thusim hi imacha het behseh lou ahi. Hichea chun ama jong in a aum chin jeh chun akhosung u chu ahungin ahi. Ama hi akhosung u ahung khah louna sot in chun khosung in ahung pon in ahile, hichea chun restaurant khat amun, hichea chun ama coffee don in achen ahile, hiche lai restaurant chu mi phalou ho, ahilouleh nungah gollhang ho, aphalou ho umna bou ahi. Hichea chun Sosang kiti pasal khat ahungin, lai mun hi nang dingin asel poi, donlou in lang potdoh in ati. Hichea chun a owner pa ahungin, hiti chun numeinu koma chun ahung touvin le Sosang in asei e, ama hi numei dang toh abang poi ati. Hichea chun aman jong Jihu koma chun aseiyin, potdoh gang in tin, aman jong Jihu chu ahin soldoh in ahi. Hitia Jihu ahung potdoh chu a in ahung lhun ding kona chun aven ahile, a in noi langa chun Sang in ama ana vet kit chu amu kit e. Hichea chun aman jong ahet jeh chun thipbeh chan achen, akom lhun phat in aga houvin ahile, hichea chun ama jong gangchel in ajam phei kit tan ahi. Hitia ajam chu nikhat kengkoh adalhah banga chun tuni jong hiche lai mun chun akengkoh langkhat aman jong adalha kit tan ahi. Hiche phat chun Jihu in kengkoh chu alah in ama in akikoi in ahi. Chule Sang jong ama jong hiti chun kipah tah in achen, tun vang Jihu hi niseh a kamu thei ahitai tin, hiti chun lamlen pang ahilouleh muntina chun alhai lele jengin. Aneo lai uva hi Jihu hi keyboard meh them tah jong ahin ahi. Hiche keyboard meh ji hi nikhat hi keyboard chu akah in ase tan ahi. Hichea chun mi jouse chun Sang hi angoh uvin ahi. Hiche jeh chun hichea principal nu jong chun hiche Sang nu chu akouvin, chule Sang chu keyboard suse in jong angoh uvin, chule hilai school a patna chun Sang chu ada anodoh uvin ahi. Hiche anodoh chu anu in Sang in abol lou ahin, hinlah i alo thei deh pon ahi. Hiche ho achesa thusim ho hi Sang in agel in ahi. Hiche agel pet tah chun aloipa Susang ahungin ahi. Hiche Susang hi ahile, Ama hi aneo lai a pat a hiche sang toh ana kivop jing ahin, chule keyboard ana kah ni a jong chu hiche susang hi aberi chetna chu aga pailhah ahile, hiche jeh a hi keyboard jong chu ana kah kha ahi. Chule jingkah matah ahi seh le Sang hi matah in athou jin, hiti chun breakfast ding anaonu min hi le Jen ahi. Anaonu ding hi ama hi breakfast asempeh ji ahi. Ajeh chu ama hi nu jong neilou, pa jong neilou hijeh a chu ama hi anaonu hi avetkol ji ahin, la anaonu hi a breakfast sem hi alahpeh ji pon ahi. Hiche a chu aman jong hitia chu aumin ahile, alangkhat na Jihu jong ahungin, hiche a chun Jihu in jong, kei ding jong neisempeh in tin hile ama chun asemin ahile nervous ahi jeh chun, hiche a thilsemna a chun chini tamtah aso kha tan ahi. Hinlah Jihu in kiphalam get inte atin, aman jong imacha seilou helin hiti chun athilsem chu anehpeh in ahi. Aneh achai phat in aman asei e, He, nakengkoh teni hi phaten kikoi in tin, kengkoh chu apen ahile, langkhat na Sang chu akipah lheh jengin, hiti chu ama jong alhai phei in ahi. Chule alangkhat na anu toh Jihu jong hiti chu lim lui ho ave lhonin ahile, hiche a lim a chun Sang jong ajaovin ahi. Hiche a chun aman asei, Sang chu la kaneo lai uva ka school kai lou va ahi tipon ati. Hiche a chun anu in asei, nikhat anu apotdoh pet in gas a on kha in, hiche gas a on jeh chun apa toh amani insunga a imut chu apa chu athi paipai tan ahi. Hinlah aman jong athi ding kon a chun achapa chu ahuhdoh in achapa chu ahin soldoh e. Hinlah hiche a achapa chu gas lah a hitia um jeh a chu alhoh kivat jeh ma hitia hi Sang hi angol tobanga um ahi ati. Hitia anu in thu aseipeh chu Jihu jong chun alungset lheh jengin ahi. Chuin ama jong jan ahi phat in in ahung kilen ahile, hiche a chun in mai a chun Sang chu ana ding e. Aman jong Sang chu aga kouvin ahile, Sang chu ajam phei kit in ahi. Hiche a chun aman ale kou kit in, ipi dinga neimu le najam ji ham ati. Hiche a chun Sang in asei, nangin kamasanga nalim neikimusah hih in nati ati. Hinlah hiche thu asei hi Jihu hin imacha ahet lou ahi. Hiche a chun aman asei, tunia pat na vop beng kivop thei ahitai, jam ji hih in ati. Chule hiti asei chu Sang jong akipah lheh jenge. Chule Jihu in jong kengkoh hoi aneilou ahi jeh chun kengkoh phatah khat jong apeh in ahi. Hinlah kengkoh chu ama dinga alen ahi. Hinlah ama jong kipah tah in akilah in ahi. Hitia ahung phei phei in le aneo lai a Jihu in asei chu ageldoh e. Ajeh chu Jihu hi keyboard meh them tah ahilou le thanom tah ahi jeh chun ama hin keyboard asetna chu lunghang behseh na Sang koma chu nalim nalim jong neikimusah hih in ana ti ahi. Hiche chu ageldoh in ahi. Chuin alangkhat na ama jong Sang jong in ahung lhung in le anaonu Jin in asei, nakengkoh hoila nakoi ham ati. Ajeh chu ama hi akengkoh tamtah nei vang atoto na ahai ji jeh a hi anaonu hi lunghang ji ahi. Chule nikhat jong hi dap lai hin hiche a chun buh jong akhen hile hiche a chun ama jong Sang jong hiti chu Jihu te in langa chun ahung phei in ahile Jihu jong ache in hiche a chun aman asei, kei toh kimuto a nahung ham ati, aman jong henge ati. Hiche a chun amani jong akihoulim lhon in hiti chu potdoh dingin akigo lhon in ahi. Chule alangkhat na Susang toh Yong kiti nungah khat kimu e, ajeh chu amani jong hi kingai kilungset lhon in restaurant a na atoh lhon ahi. Chule amani jong na atoh nom lhon lou jeh chun potdoh ding ahilou le ga kihui lha ding atin lhon in ahile, hiche pettah chun alangkhat na a boss pau call ahung in hiti chun apot nom lhon lheh vang a chun amani jong pot thei lou hel in aum lhon in ahi. Chule alangkhat na Jihu toh Sang jong hiti chu atou lhon in hiche a chun Jihu in asei e, keyboard meh kathanop dan avang a kaumna langa chu khatvei kasuhkhel a pat na katha jong anom tahih e. Chule ipi bol leng pha da ham ti nangin neiseipeh in tin Sang chu adong in le Sang in jong imacha seilou hel in anuisat in ahile, hiti chu Jihu in jong ama umchan bang chun amot nuisat kit jeng in ahi. Chuin jan ahi phat in amani jong hiti chu ahung kikhen lhon tan, hiti chu Jihu jong chu hiti chu ice chung ho a chun ahung lam phei phei in ahile, alangkhat a hitia ahung lamna amasang a chun Susang ana ding in ahi. Hichea chun Susang jong imacha seilou hel in aum in ahi. Hitia Jihu lam chu amu jeh chun ama jong hiti chu ahung lam phei phei kit in, hiti chu aloipa kom Sang lang chu ahin jon in ahi. In ahung lhun phat in aman jong Sang kom a chun hung o gapotdoh hite tin amani jong apotdoh lhon in ahi. Hiche apotdoh lhon na a chun amani jong ju adon lhon in hiti chun kipah tah in um lhon in. Hichea akham lhon val phat chun Sang in aloipa chu in in ahin pui in ahi. Hichea jingkah ahi phat chun ahung thoudoh in ahile, hichea Susang chun anaonu kom in asei, ipi dinga Sang khu nahoupi nom lou ham? Min nang dinga hibang gel khoh a, tin anaonu chu aphot in ahile, anaonu chu imacha seilou hel in hiti chun adalha kit in ahi. Chule alangkhat a matah tah a thou jeh a Sang hi anaonu dinga breakfast asem ji ahi. Hinlah aniseh a anaonu hin breakfast jong alahpeh ji lou, hitia hi phatseh a lunghang sa a aupa hi ahou beh ji lou ahi. Sang nu athi dinga hi achapa Sang koma hi asei e, nanaonu hi dam jong ana dammo sah ji henlang, chule phaten ana vesuh in ti. Hiche jeh a hi ama hi anaonu dinga thil jouse abol ji ahi. Chule nikhat jong Jihu jong hilai restaurant a chun ache kit in Susang toh chun akihoulim e. Hichea chun aman asei e, kaloi mi khat aume, ama vang vet dingin apol deh jenge, ahilouva ahile hiti hi ama hi ipi ti ham, kakingai lhon lou vang alim kamu le kakimot papa ji e ati. Hitia akihoulim lhon chu alangkhat a a owner pau, hiche restaurant neipa chu ahungin asei e, itin natong lou hela nang jong dating nabol pat kit tam, tin ahung sei e. Hitia ahung sei chu Susang jong chu alunghangin aman jong hiti chu Jihu chu ahin soldoh kit tan ahi. Hitia Jihu jong ahung phei phei chu aman jong achesa keyboard ameh ji ahilouva le a aim in life khat ahi jeh chun aman jong achesa thusim ho chu agelin alhangai ji e. Chule jan hi phat in hiti chu Sang jong atouna ngai bangin ground in atouvin akoma chun Jihu jong agatouvin ahi. Hiti chu amani jong kipah tah in akihoulim lhon in ahi. Chuin alangkhat a nikhat hi school kainauva hin hichea Jin ama hi adammo in hinlah a upa restaurant masang ahilouva le adukan masang chu gahopa ding chu ijoule ama masang chu atin aman jong lam chom lam beh in hiti chu in matah in ajon in ahi. Hinlah a upa in anaonu hung amu mong mong lou jeh chun hiti chu jan lang gei hiti chun angah in ahi. Hinlah hiti chu ana lutlhuh chu akhut chu tuisah in ahiti chun akide khah sah in akhut jong ana e. Hitia jan khangkim lang gei hitia dukan ahon chu Jihu ahungin ipi dinga hiti chen chen nahon ham ati, aman jong thil umchan jouse chu aseiyin ahile hiti chu aman asei e, hungin ina chete, ina nanaonu um ding ahi ati. Hichea chun aman jong in in ahung hon in ahile hichea anaonu ana imut chu Sang jong akipah lheh jengin ahi. Hichea chu Jihu jong ache ding konin aman jong bye bye aga bolin ahile hichea meisa in akhut adeh kahna Jihu in amu phat chun ahung kile kit in hiti chun lou ho anupin ahi. Chule anu chai chun asei e, tua hi ipi nabol ham tin ahile kanu in na imut ding kon le brush bol jin eiti ati. Chule aman asei e, kisil jong kisil ji ding ahi ati. Hichea chun aman jong hichea Sang chu asilin ahi. Hichea chun Sang in anu jong ageldoh in ahi. Ajeh chu anu hin ama jong hitobanga chu ana sil ji ahi. Chule ajingin hichea Jin aloi ho chu dukan in ahung uvin amahon jong neh thei aneh uvin akihoulim uve. Tulai Jin jong aha dammo lheh, ama ding jong neh thei choipiu te ti. Hiche thu ajah chu a upa Sang chu alung anommo lheh jengin ama jong school lang chu ahin delin ahi. Hichea school ahung lhun a chun aven ahile hichea anaonu chu aha dammo lheh jengin ahi. Aman jong aganna thei pen in hospital in ahin puin le doctor pa in keihon hin check vinge, nang pam langa na um in ti. Hinlah Sang chu pam langa aum nom pon ahi. Hichea chun alangkhat a Susang jong chu aman jong dukan in achen le midang khat ana um in, hiche midang pa chun Sang in anaonu doctor a apuisu athei aseipeh in ahi. Hichea chun aman hospital in ahungin asei, nang nao jong keiya ahi e. Hijeh chun che inlang nang gakichol in ken ve nange ati. Hichea chun aman aseiyin, akhang mangin, Kanaonu kei vet ding ahi, kanaonu kei vet ding ahi, ati. Hiche phat chun aman jong hiti chun atou khompi in ahi. Chule jan a hitia atou chu alangkhat a Jihu jong ahung in hiti chun Sang koma chun ahung toupi in asei e, insunga ilut hih dem ati hinlah aman asei, kanaonu in eijahda ji e, eisuboi ahin ati e, atipeh in ahi. Chule alangkhat a Yong toh Susang jong amani dongma chang akihoulim lhon in, anatohna mun hon hi dalhah ding ti thu akihou lhon in ahi. Hitia akihou lhon chu amani agu a akihou chu, hichea chun a owner pa ahung in amani kituhto chu amun ahile, alung ahang in aman asei e. Hichea numeinu kom Yong koma chun sum neibat abona neipeh tokah sea kadeidei a kabol ding kasei sei nangai ding ahi ati. Hiche thu ajah chu Susang alung ahang behseh in, hiche owner pa restaurant neipa chu ahin voh in ahi. Chule alangkhat a Jihu in jong Sang chu kengkoh khat apen asei e, phatete kikoi jin atin ahi. Hichea lekha a thil kijih chu asim in le ama jong akipah lheh jeng in ahi. Hichea chun alangkhat a hospital a hichea doctor pa chun asei in ahi. Hiche Jin koma chun, na upa hin ipi ati le imacha bon kichoh lou hel a pol dehdoh a hitia um ham tia kagel gel le, nadammo nia hospital a naki admit nia chu ama hin nang dinga athilbol jouse hi kahedoh in, ima jouse abol jouse hi nang dinga abol ahi e, hitobang u nanei hi navang apha lheh e atipeh in ahi. Hitia doctor pan thu asei chu Jin in ajah chu a upa chu alung ase lheh jeng in ahi. Chuin alangkhat a doctor pa in jong Sang chu akouvin asei, ama hi kidney problem ahin, a kidney khel lou uva ahile thi thei ahi ati hinlah. Hichea chun Sang in asei in, keiya toh khel in ati hinlah, numei pasal a kibang poi atin asei in ahile Sang in, ucha kahi hon chule em atin asei kit in ahi. Hinlah doctor pa in hithei ponte atin. Hichea chun Sang chu alung agim lheh jeng in ahi. Hichea chun alangkhat a Yong in jong sum ahin choi in, hiche hotel neipa owner pa chu sum apen, Susang khu ima nalo lou ding ahi, kasum jouse kilah in tin sum ahung pen ahi. Chule alangkhat a Sang alunggimna jong chu alangkhat a Jihu a toh anaonu Jina chu kidney kibah jeh a Jihu in apeh thei ding ahi jeh chun, hichea Sang chu akipah lheh jeng in, kakipah e ti chang sei lou hel in aum e. Hichea chun Jihu in asei in, kakipah e ti cha jong asei man lou hel in aum e, hinlah ama khun asei nom mama ahi, alunggel kahi e ati. Hichea chun Susang in asei in, henge, ama dinmun a kei hijongleng ken jong sei man ponge atipeh in ahi. Chuin chomkhat jouvin Sang jong anaonu umna room sunga chun alut in ahile, anaonu chun akou lut in ama jong achen ahile, anaonu in asei e, nakhut ho ipi dia hitia na um ham, phatete nang le nang jong kiveng ji tangem tin aseipeh e. Chuin jan hi phat in Jin toh Sang jong amani jong tichun ahung potdoh lhon in tichun ground a chun atou kit lhon in akihoulim kit lhon in ahi. Hitia akihoulim lhon a chun aman asei e, hichea hi kanu um ahin, kanu khu van langa ahsi ho khu kanu banga kagel a, phatseh a ama toh kimutopi a hitia hilai muna kahung ji ahi ati. Hitia thu asei ajah chu alangkhat a Jihu jong chun alungset lheh jeng in ahi. Chuin alangkhat a hiche hotel neipa owner pa chun Susang that dinga chun mi akouvin ahi. Chuin ajing ahi phat in Sang in jong na atong in ahile, hichea chun adongmanu Yong, Susang dongmanu chu ahung in aman jong Susang hoiya um ham tin le, aman jong doctor langa aume atipeh e. Hichea chun aman jan hi phat in in lang ahung kilen ahile anunga chun, hichea chun min ahin jui e. Hichea chun ajui ho chun asei e, nang Susang nahi ham tin le aman jong kipah sel in henge atin le, hichea chun khat ho lou jong chun Susang hisah in voh tan avouvin, hiti chun athi tobang in adalha uvin ahi. Hichea chun Sang chu ahung phei, ahung phei in hiti chun hiche Jihu amaho in mai a chun ahung um in ahi. Alangkhat a Jihu in jong hiti chun keyboard ameh pan kit in ahi. Ajeh chu Sang in na keyboard meh kangai nom e ti jeh ahi, ama jong hichea hi Sang ngai ding mong mong a keyboard meh kithah pan ahi. Hitia keyboard meh chu pam langa um Sang in ajah chu Sang jong kipah lheh in, hichea chun Sang jong athi tan ahi. Chule anaonu jong ahung damdoh tan, ahung damdoh phat chun ima jouse umchan jouse chu agel in ahile, aupa chu alungse behseh in, room a chun achangsen atouvin, chunglang aga ve le chunglang a chun jingkah matah a thou ding, anaonu ding breakfast sem ding routine asem ho chu aven ahile, a upa chu alhangai tah in kisih jong kisih lheh jengin, lung jong alung ase lheh jengin ahi. Hichea chun a upa kengkoh ho ahin, avon ho ahin, aman jong phateten tichun a room in akoipin ahi. Chule Susang in asei bangin, nanao jong kei nao ahi ati bangin aman jong hiche Sang dukan chu aman jong avekol in hitichu nehthei ho asem jin hitichu jin toh amani jong hitichun kipah tah in ucha bangin aum lhonin ahi. Chule alangkhat na Jihu jong chu professional tah piano meh langa them tah khat ahitan ahi. Hitichu ama jong nikhat hitia ameh chai phat chun pam lang ahung potdoh in aman jong van lang aven asei e Sang koma, ka keyboard meh nangai nom in tua hi najah tah em tin ama jong akipah lheh jenge chule nang jal a professional jong kahi e tin asei e. Chule tunia thusim isei u hichen ahin akichai tan. Chule hitobanga video ahilouleh thusim hi nangai nom ahile like, share, subscribe nabol dingin hung kitemin.